¡Ey! ¡Despierta, Calce! ¡Despierta! ¿Qué pasó? Roncas demasiado y no me dejas dormir. Ve a dormir a la sala. Oh, está bien. Iré a dormir al sofá. Ah, perfecto. Por fin podré dormir en paz. ¡Ay, no puede ser! ¡Calce! ¡Calce! ¿Qué pasó? ¡Aún puedo escuchar tus ronquidos! ¡Ve a dormir afuera! ¡Y quédate ahí hasta mañana! ¡Ah! Al fin, solo hay silencio. ¿Sabes qué? ¡Yo me largo! Ah, por fin, aquí podré dormir en paz.